Kita redikan untuk bocap Crossfire X ya, sudah support dengan power plenum dan juga regulator. Untuk powernya itu power model piton seperti ini, udah dilengkapi dengan setelan power, chamber model monolith, pengisian mini sudah support magazine untuk Gradle model side lever seperti ini. Untuk rel teleskopnya berukuran 22 mm, panjang laras ada di 60 cm, tabungnya berkapasitas 500 cc, berbahan duralium dengan tekanan angin maksimalnya di 2700 PSI, amannya di 2500 PSI saja. Untuk judinya ini kita bandrol harganya cukup di 4.100.000-an saja. Minat judinya langsung aja hubungi admin.